Malä, malä, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛ kä Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuäär kɛnɛ Dhɔr Jikäny. Ciɛ manɛ Kuɔth Nhial tiɛn gɔw tëë thok duëël mi go̱o̱r ɔ bä la tɛ̈th lɔaac kä Nuäär kä ŋuan. Ko̱mɛ te kɔn cin te kɔn rɛy riɛk mi ri̱t ciɛr mi la män Nuäär la ka la tɛ̈th lɔaac ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä Dhɔr Jikäny. Kɛ kɔn män Nuäär ca lɛ lo̱ŋ ɛ lɔc kɛl. Ini gua̱a̱th mi ci nɛy ri ŋän ɣöö ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n ba cuɔ̱ŋ kɛl a män do̱ri cɔal i̱ Nuäärɛ. Ni dee la tɛ̈th lɔaac gua̱a̱th mɛ kɛ yɛn nɛy ti cɔal i̱ Gaat Majiök. Ni kɛnɛ kɔ diaal ti general ti kui̱ IO. Ɛmɛn ni community la ma community da pa̱ny la Gaat Majiök, Wulaŋ County kɛnɛ Nasir County. Ɛn ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk kä Nasir cɛ tuɔɔk kä Wulaŋ, kä mi tëë mi ci tuɔɔk kä Wulaŋ cɛ tuɔɔk kä Nasir. Dee jiök ɛn ɣöö ciaŋ mɔ cuarɛ päl. Gaat Majiök wiaa kɛɛl kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mëë ca nɛn ɛ gat Ayöt. I̱ ca gaat guic ɛmɛ mëë cuali Pangak ëë ca kɛ miɛt lɔ̱ŋ ci Ayöt cɛ käny raar kɛ tëëdɛ kɛɛliw. Ala wä nhök ɛmɔ nɛ Kuɔth Nhial lanɛ jɛ rɛy do̱ran mi cɔal i̱ Nuääri. Mi ca Nuäär kɛl mi ca nyɔt ɛ waŋdan mot kɛ kɔn diaal kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Ɛ tha̱a̱ŋ nath a ca tɛth ni lɔcdiɛn kuäk ka nɛy ti kɔ kɛ te rɛy dee kä ku kɛn kɛ la challenge. Ciɛ mi gua̱a̱n ɛmɔ ni kɔn ɛmɛ lia̱a̱ kɛn a kɔn nikɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär thilɛ ciöt mi dɔ̱diɛn. Dee jiök mi cär kɛn ɛmɔ cɛ la tɛ̈th lɔaac lɔ̱ŋ wec Majiök in gɔaa. Ni kä kua̱r kɔt kɔn general ni kä nɛ kɔt kɔn ala ni la te kär lual kɔn cɛ ciöt ilɛ pa̱t wec. Ni kä buɔk ni kɔ mɛ kär kɔ mɛ gat tuɔ̱n kɔ mɛ walɛ ni kɔ kɛn diaal cɛ la tɛ̈th lɔaac cɛ mar wec Majiök in gɔaa. Mi cia lat ɛ tämɛ rɛy dhɔaran ɛ kɛ̈k mi gua̱a̱r lɔ̱ŋ rɛy dhɔaran. Ɛ Kuoth Nhial puɔth jɛ. Cam dhɔr ki̱i̱r ci ɛn rɛy tɛth kä lɔaac di lɔ̱ŋ nya bo̱r jiök dämɛ gɔaa dec malä dämɛ thuɔ̱k. Dee jɛn tɛ̈th lɔcdɛ kɛ jɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl gat kä mɛ ruɔ̱n mal ben rɛy dhɔaran. Baba lar Gaat Majiök tɛ̈th lɔaac, baba Nuäär lar Gaat Nuäär diaal tɛ̈th lɔaac yum muɔ̱n kɛɛliw mänä manä kɔ. Cuɔ̱cä ma manä cɛ gua̱a̱th thia̱k gua̱a̱th mi tɔ̱ lɔ̱ŋ cɛ thia̱k. Ɛn ɣöö bɛ mal bɛ jiök ben kä South Sudan. Kä bi gatdan ɛ bɛ ruëc inɛ kä South Sudan lo̱k kɛnɛ kiɛ nhɔk kɛnɛ kɛ lɔc Kuɔth Nhial ɛ ciɛ lɔc ran.